coj mus saib nrog kuv saib poj niam ua tshais seb ua dab tsi noj ntxwg mov na. Tag kis no ces poj niam kuj sawv ntxov ntxov los ua tshais, sawv ntxov ntxov los ua tshais ces twb ua mov ncu tau li qhov nej pom no lawm na na. Ib kiag lub kua mov lawm na, ntxim qab kawg nkaus li. Saib seb poj niam ua dab tsi peb noj ntxuag mov na tsoom phooj tsoom ywg. Poj niam hau ib co nqaij npuas na, cov nqaij npuas no mas ntxim qab kawg nkaus li os tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv. Lawv yog ib tsoom nkauj muam nraug nus sawv daws uas ib txwm txhawb nqa kuv ua ntu zus los mus na. Hnub no ces kuj los los nag thiab pos pos huaj niab xwb ces peb kuj nyob tsev xwb. Los los nag txuj xuas ces tsis zoo mus ua dab tsi ces peb kuj puav leej nyob tsev xwb na. Lub caij no ces tsis hais qhov txhia qhov chaw qhov twg los yeej los nag txuj xuas xwb na. Sab uas xws li qhov nej pom pem no ces yog sab mus pem wb teb na. Pos huaj niab xwb na. Lub roob uas nej pom pem no ces yog lub roob ntawm Puj Hlab na. Hnub no ces los los nag txuj xuas thiab pos pos huab, ces kuj tsis pom qab yuav mus ua hauj lwm dab tsi thiab. Hnub no ces poj niam sawv ntxov ntxov los tsheb vaj tsheb tsev, ua zaub ua mov rau peb noj na. Koj niam, koj ua dab tsi rau peb noj? Qheb rau kuv saib xwb. Nqaij npua uas no yog niam tais thiab yawm txiv nkawd nqa tuaj rau peb noj na. Cov rog rog ko mas kuv xis xis kawg li koj niam os. Hnub no yuav tuaj mus saib tus yawm txiv uas thaum ub uas kuv yees duab rau nej saib ntawd seb nkawd puas nyob na, seb nkawd puas nyob pem tsev lawm na. Nkawd lub vaj lub tsev, nkawd lub neej, lawv kuj nyob tau qab siab lug thiab. Nkawd tej vaj tej tsev los kuj zoo xws teb xws chaw thiab na. Mus seb nkawd puas nyob pem tsev lawm. Nkawd tej tub dub, tej ntsis qos ntoo, tej taum no mas nkawd cog pawg lug xwb na. Nkawd tej tub dub no ces nkawd yeej cog pawg lug xws li qhov nej pom no ntag. Tus niam tais thiab yawm txiv no ces nkawd kuj ua lub neej sov siab hlo thiab nquag nquag kawg li na. Cog tej niag txiv laj txiv xwm, tej me qoob loo ntau npaum li qhov nej pom no na. Nkawd lub vaj lub tsev ces kuj zoo xws teb xws chaw thiab. Nkawd los ua lub neej los yeej nyob tau qab siab lug na. Tej vaj tsev los khaub khaub. Tuaj txog ntawm no ces nug tias yawm txiv mus dab tsi, yawm txiv ho pais me ntsis hauj lwm tid lawm ces tshuav niam tais nyob xwb na. Niam tais, hnub no neb yuav mus ua dab tsi niam tais? Yawm txiv yuav mus pem ua mus cab thiab uas nej ua dab tsi noj? Ua nqaij noj los? Tus niam tais thiab yawm txiv no nkawd kuj los ua lub neej muaj txej muaj txhu, muaj qoob muaj loo, muaj vaj muaj tsev zoo li teb chaws zoo li luag tej lawm thiab na. Nkawd tej txhu tej qaib no mas nyob nplog nce li no. Yawm txiv mas yog ib tug neeg uas nyiam qab sib ncaws na, tu tu qab sib ncaws thiab. Nkawd tu tu qaib no ces nkawd ho tau tau nqaij noj thiab na. Tsoom Hmoob tsoom Ywg, niam tais thiab yawm txiv nkawd kuj nquag kawg li os. Nkawd kuj cog tau tej me taub no, txi tau tej lub ntxim ntxim qab li no na. Nkawd los ua lub neej kuj nyob kaj siab lug thiab, kuj muaj kev sov seb kawg nkaus li thiab os. Nkawd kuj cog tau tej me uas zaub txug ntxev thiab kua txob thiab cov hmab dej iab thiab no na. Tej niag paj taub no los yog tau dawb thiab daj rhuv no ntxim qab kawg nkaus na. Cov paj taub no, lub uas nej pom ntawm no ces yog peb lub tsev uas tij laug Npus Mis tuaj thaij peb duab thiab lawv, tij laug Npus Mis ho tau pab tau qhov nyiaj thiab tsoom phooj tsoom ywg lawv ho, neb ho pab tau qhov nyiaj rau peb ua peb lub tsev no rau peb nyob na. Hnub no tus ntxhais mas khib dub tiag, nws yuav pais kev ua si nws tsis kam yus puag li na. Nws mas khib dub tshaj plaws. Thov nej pab txhawb nqa kuv na, kuv yog Tub Vaj na, kuv ho muaj ib tug uas yog kuv thiab ces thov nej pab txhawb nqa kuv thiab. Tus no tus me ntxhais na, nws quaj tau kawg nkaus na. Hlab qhov niag mij no rau wb tus me ntxhais noj na. Tam sim no ces mov siav na, mov siav lawm ces npaj rau mov noj, npaj noj tshais na, noj tshais tas seb yuav pais dab tsi na. No yuav rau mov noj na. Wb tus me ntxhais mas maj tshaj plaws li na. Tus no yog wb tus me ntxhais na. Kuj rau tau mov na, kuj rau tau mov lawm thiab poj niam los kuj daus tau zaub los lawm thiab ces ho wb tus me ntxhais mas maj li maj na, quaj li quaj xwb na. Wb tus ntxhais mas maj li maj na. Poj niam muab tshuab kom txias mas pub tus me ntxhais noj. Poj niam ho muab ib qho fawm los yog coj los hlab ces muab ib qho nqaij npuas xyaw na, muab ib qho nqaij npuas xyaw rau wb tus me ntxhais noj na. Tam sim no ces yuav los noj mov na. Wb tus me ntxhais mas maj li maj na, quaj li quaj xwb, tshaib plab tshaib plab kawg nkaus thiab. Ces uas hnub no poj niam ho ua tshais rau peb noj na, thiab niam tais thiab yawm txiv nkawd ho nqa tau ib qho me nqaij npuas tuaj ua rau peb sawv daws noj, ces poj niam muab ua rau peb sawv daws noj na. Thov nej pab txhawb nqa kuv thiab os. Kuv tus uas YouTube los yog ntawm no yom, kuv sau tias uas Vaj lub neej ntsuag no na. Sib cog nrog Noj mov na, tam sim no yuav noj mov ces koj niam, Hmoob diav na. Mam li sib ntsib dua tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv.